te Kajwaltike. Ay yu'el te Kajwaltik, hermanos y amigos. Ya spas perdón te jmultike sok ya skoltayotik k'alal ay jwokoltik. Ta banti San Marcos capítulo 2, ya yal tey a te sk'op te Kajwaltike. Cheb oxeb k'ajk'al ta patil, cha'ochan bael ta Capernaum te Jesús. K'alal la ya'iyik te julemix ta na, ora la stsob tal sbaik. Ma x-ochik a ni ta ti'nail. Jich la yalbe ya'iyik te sk'op Dios. Ay chantul sk'echojik tal jtul winik ta xchacham te chamen xchi'al yok sk'ab. Hermanos, ja' ini ja' te ban k'ot ta pasel te yora a te Kajwaltike te k'ot ta banti jun lugar te Capernaum sbiil. Pero ay jun winik te chamen te xchi'al yok sk'abe o paralítico, ma xju' ya yuk' sba. Mayuk sbiil te paralíticoe o te mach'a chamen te xchi'al yok sk'abe, como jich sbiil bit'il jo'oni o jich sbiil bit'il ja'ati. Pero ta skaj te bayel ants winiketik ma ba ju' yochelik ta banti ay te Jesús. Ja' yu'un mojik ta sjamel te bajna ta banti ay te Jesús. K'alal jam yu'unik, la sjijpanik koel sok xchacham tel te mach'a chamen xchi'al yok sk'abe. Chaneb te winiketik te sk'echojik, ma jna'tik mach'a, sfamilia bal o yamigotak bal te k'echbil yu'une. Te mach'a chamen te xchi'al yok sk'abe ma xju' ya syuk' sba, paralítico, ma xju' ya stij sba. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' radio ini o ta ya'iyel te mensaje ini. Te mach'a chamen te xchi'al yok sk'abe, ja' te mach'a ch'ayem ta mulil, ja' seña abi te mach'a ch'ayem ta mulil. Yakubel, ay ta vicio. Pero te ayuk bit'il ya jyo'on jbajtik, atsob abaik te awamigo, avecino, mach'a amoloj ta najinel te ay swokole. Ba jochaik talel. K'oponaik, jalbeyaik, teyukix a me xyakubate, teyukix ay awokol akil, konik ta templo, jtojtik bael te taxie, jtojtik bael te apasaje, konik, laj ak'ul. Ya xbootik. Ay nibal apasoj jich te ay awik'ojbal jun winik te ma xch'unej Dios ta templo. Ay nibal awiloj, ay nibal jich apasoj te ants o winik o jun familia te ma xch'unej Kajwaltik te xbat awalbe te sk'op te Kajwaltike. Ay bal jich apasoj. Como te mach'a chamen xchi'al te yok sk'abe, ma syuk' sba, ma stij sba. Bayel te mach'a te ants winiketik ganax ya yil te ay swokol te ch'ayem te ants winike, pero ma ba ya syuk' sba ta skoltayel te mach'a ay swokole. Ay la spas jun kerem, ma xkil teme ya to spas te kereme. Ya sk'ases te mensaje ta jun sbocina ta banti scomunidad. Ta banti ay ixta te ants winiketik ta banti campo o ta banti domo, banti ay te techado. Tey ich'oj sbocina te kereme, ya sk'ases te mensaje, ma xkil teme ya to spase. Pero ini ja' seña te jun te chaneb winiketik te sk'echojik te winik te bit'il te chamen te xchi'al yok sk'abe, ma xju' yu'un te ya xtal ta banti ay Jesús, porque chamen te xchi'al yok sk'abe. Ta banti San Marcos 2, verso 5. K'alal la yil te Jesús te ay sch'uunel yo'tanik, jich la yalbe te mach'a chamen xchi'yal yok sk'ab: Jnich'an, pasbilatix perdón yu'un amul, xchi sk'oblal. Pero al ver Jesús la fe de ellos, ma ba ja' sch'uunel yo'tan te mach'a chamen xchi'yal yok sk'abe, sino que ja' sch'uunel yo'tan te chantulike. Jesús la yil te ay sch'uunel yo'tan te chantulike. Ilawil, hermanos, k'alal k'otik te mach'a ay te chantulike, k'an ba yik'ojik bael te yamigoe o sfamiliaike, sk'echojik bael ta chajcham te'. K'an ba ya'beik ta sit te Jesuse. Pero k'alal k'otik, ma xu' x-ochik te ya nojel ta ants winiketik. Ja' yu'un bin la spasik, moik ta banti bajna, la slok'esik wan teme teja o teme ak, te bin pasbil a te sba te nae, la sjamik, la sjijpanik koel te winik te chamen xchi'yal yok sk'abe. Ma ba fácil ya'iyel, ay bin makot yu'un, pero ni ja'uk a la skom sbaik, ja' fe sbiil abi. Te ja'ukotike ya kaltik: Ah, pasa perdón amigo, k'an kik'at bael, pero ma xu'. Ma ochotik, como nojel te gente, ma ochotik, pasa perdón. Ma'yuk fe. K'an jpas, pero tal ja'al. Jich k'an jpas, pero ay bin la smakon. Ay bin la smakotik, pero ja' winiketik ini te ay sch'uunel yo'tanik te chantulike, ma'yuk bin la smakotik. Aunque nojel te gente mojik ta banti bajna, la sjamik te bajnae y la skojtesik koel te ma chamen te xchi'yal yok sk'abe. Ja' fe sbiil a mine. Hermanos, ma xkil teme ay nix ka pas jich te ka wik' bael ta banti jun templo te ants winik te ay swokole, bin a'tel yakat ta spasel ta stojol te Kajwaltike. Ilawil ja' video ini o ja' audio ini ya jmojtes ta banti redes sociales, ma'yuk bayel mach'a ya spuk te sk'op Dios tey ae. Ma'yuk te mach'a spas compartir te videoe, porque ya sk'exik, ya xk'exawik yu'un te bin ut'il te ya jkaltik te sk'op te Kajwaltike. Ma k'oem ta awo'tan. La yal te apóstol Pablo: Porque no me avergüenzo del evangelio, porque es poder de Dios. Para aquel que cree es poder de Dios. Te sk'op Diose ya xk'ot ta yo'tan te ants winiketike. Ilawil ini, hermanos y amigos, ta banti versículo 5, k'alal la yil te Jesús te ay sch'uunel yo'tanik, jich la yalbe te mach'a chamen xchi'yal yok sk'ab: Jnich'an, pasbilatix perdón yu'un amul, xchi sk'oblal. Pero te winik te chamen xchi'yal yok sk'abe, bin a te ba sleje, ja' te yak xlekub ta chamele. Ma ba ja' ba sle te perdone. Pero te Jesús ja' la ya spas perdón ta ora, patil to ya slekubtes ta chamel. Y ja' tiempo in, hermanos, bayel mach'a ya sle te milagro yu'un te chamele, ya sle te sanidad. Ja' yu'un ay campañas de milagros y sanidad divina. Ay ya xnoj stukel. Pero ja' jteb nax te mach'a ya sk'an perdón yu'un te smule. Ay cha'p'al k'op. Sanidad sok salvación. ¿Mach'a más ay sk'oplal kawa'iy? ¿Ja' bal te sanidad o ja' bal te salvación? ¿Ja' bal te ya xlekubat ta chamel o ja' te ya xkolat sba te k'inal? ¿Banti más tulan sk'oplal kawa'iy? Bin ya xlok' awu'un a, hermanos, hermanas. Teme lekubat ta chamel la awil milagro yu'un Dios y patil ch'ayat sbajtel k'inal. Ma ba ts'ibabil abiil ta libro yu'un kuxlejal, aunque la awil te milagroe, aunque lekubat ta chamel, bin ya xlok' awu'un a. Ja' yu'un yak yak'bil Kajwaltik ini. Te prioridad ku'untik te jo'otike, te bin yakotik ta slejele, ja' te jkoleltik sbajtel k'inale. Teme stsakotik chamel, hermanos, y te ma lekubotike, jichuk abi. Ja' nax teme kolotik sbajtel k'inale, ja' bayel sk'oblal abi, hermanos y amigos. Ay awa'iy te apóstol Pablo. Te apóstol Pablo, ay bin k'ux ya ya'iy te apóstol Pablo. La yalbe Dios: Kajwal, lekubtesawon jun vuelta. Kajwal, lekubtesawon, xchi ba vuelta. Kajwal, xchi te Pabloe, apóstol Pablo. Lok'esbon te bin k'ux ya ka'iye, koltayawon Kajwal. Y jak'bot sk'op te Pabloe, jalbot: Pablo, tik'an me a te sk'uxul ko'tane. Pablo, bástate mi gracia. Te Pablo ma ba lekub ta chamel, pero kol sbajtel k'inal. Ja' yak ya'bot jnoptik abi te sk'op Diose, te Jesuse la yalbe: Nich'an, la yut. Pasbilatix perdón yu'un amul, xchi sk'oblal te mach'a winik te chamen xchi'al yok sk'abe. Perdonado ayix. Pero ay to ta chamel. La staix te perdón, la staix te kolel sbajtel k'inal, pero ay to ta chamel te winike. Wayal to ta banti swayib, ta banti chajcham te'. Ay escribanoetik jukajtik tey a, jich la snop ta yo'tanik: ¿Bin yu'un te jich ya yale? Yak me ta sbolk'optayel Dios. Mach'a k'an ju'uk yu'un ya spas perdón yu'un mulil, ja' nax stukel te Diose, xchiik te winiketike, te escribanoetike. Te Jesús ora la sna' ta yo'tan te bin yak snopel ta yo'tanik, jich yu'un jich la sjok'obeyik: ¿Bin yu'un te jich yak anopel ta awo'tanike? ¿Ban ay te ma wokoluk ta jalel? Teme ya kalbe te ma chamen xchi'al yok sk'ab, pasbilatix perdón yu'un amul, teme ya kute, o teme ya kalbe jajchan, k'echa bael achajcham te'el, beenan, teme ya kute. Pero skuenta yu'un jich yak ana'ik a te ja' yich'oj ya'tel ta balumilal te nich'anile, ay ta skuenta winik yu'un spasel perdón yu'un mulil, la yalbe te mach'a chamen xchi'al yok sk'abe: Ya kalbat, la yut. Jajchan, k'echa bael achajcham te'el, bajan ta ana, xchi sk'oblal. Te Kajwaltike para que kawilik a te ay ku'el, ay autoridad ku'un ya jpas perdón y ya kak' lekubuk ta chamel, ya kalbe ja' winik ini: Jajchan, k'echa bael achajcham te'el, bajan ta ana, xchi te Kajwaltike. Ora jajch, la sk'ech bael te xchajcham te'el ta stojol spisil, xcham yo'tan spisilik yu'un sok la yalbeyik yutsil sk'oblal te Diose. Jich la yalik: Mayuk jich kilojtik a ini, xchiik laj te winiketik mach'a tayik ae. Pe banti ya sk'an yak anop, hermanos y amigos. Teme la stsak achamele, teme lekubat achamele, ya kalbetik wokolyal Dios yu'un. Pero teme ma ba lekubat ta chamele, ja'nix jich ya kalbetik wokol yal Dios yu'un. Banti bayel sk'oblal ja' teme awak'oj entrega akuxlejal ta stojol Dios, ach'unej te Diose y ka k'ambe te Diose te yakal spasbat perdón. Y te ayik bit'il ya xkolat sbatel k'inal. Ja' te Kajwaltik ini yak'bey ta ilel, te Kajwaltike yak'bey ta ilel te yu'el. Te ay yu'el yu'un ya spas perdón te mulile. Y ay yu'el yu'un ya slekubtesotik ta jwokoltik ta chamel. Hermanos y amigos te ke la mensaje ini, ma me x-ilinex yu'un teme kalbeyexe. Te único mach'a ya spas perdón te mulile ja' sbijil Cristo Jesús. Ma ba ja' Pedro, ma ba ja' Jacobo, ma ba Bartolomé, ma ba San Jacinto, San Pedro, ma'uk. Te único mach'a ya spas perdón te mulile ja' sbijil Cristo Jesús. Pero aya me awa'iy. ¿Bi yu'un te ja'nax ya spas perdón te Cristo Jesuse? Como ja'nax laj ta cruz te Cristo Jesús. Laj ta cruz yu'un te jmultik te Cristo Jesús, ja' yu'un ta skuenta Cristo Jesús ya jtajtik perdón yu'un te jmultike. Te jayeb ay te ya'iyel ja' mensaje ini. Teme ay la ata amul ta stojol te Diose, kana'ix ban ya xbaat. Ma xale perdón ta yantik lugar. Kejan aba ta stojol te Cristo Jesús, jalbeya: Kajwal, la jta jmul ta atojol, pasbon perdón, Cristo Jesús, pasbon perdón yu'un te jmul la jtae. Ja' único ya spas perdón te Cristo Jesús. Ay yal te Kajwaltik Cristo Jesús: Te mach'a ya xtal ta jtojole, ma ba ya jten lok'el. El que a mí viene, no le echo fuera. Te mach'a xtal ta jtojole, ya ka'iybe te sk'ope, ya jpasbe perdón te smule, ma ba xchi'uk te Kajwaltik Cristo Jesús. Tojol nax te jkuchoj te jmultike, porque como te ma ba awich'oj perdón yu'un te amule, akuchoj, yak ana'ulan y te pukuje ya yalbat ta jujun k'ajk'al: Ay amul, ay amul, ay amul, xchi ak'oblal yu'un te pukuje. Ya yalbat ta pensar te pukuje y ya x-ok'at yu'un, ka mel awo'tan yu'un, ya stsakat chamel yu'un, hasta ya xcham xchi'al awok, xchi'al ak'ab yu'un te mulile. Ma xakuchix. La' ta stojol Cristo Jesús, jalbeya: Kajwal, pasbon perdón yu'un te jmule. Y te Cristo Jesús ya spas perdón y libre ya xjilatix. K'alal yalbat te pukuje: Ay amul, teme xchie, ay te jmule. Pero Cristo la spasbon perdón. Y libre ayonix ta stojol te Cristo Jesús. Teme ayat ta chamele, na'a me te Cristo Jesús, ay yu'el te Cristo Jesús, ya xju' yu'un te ya yalbat. Ya kalbat: Jajchan. K'echa bael achajchan te'el, bajan ta na, xchi ak'oblal, ya xju' yalbat te Kajwaltike: Jajchanix. Tejk'ana'ix aba. Benanix, bajanix ta na. Junukix awo'tan, xchi ak'oblal. Pero sk'an ay sch'uunel awo'tan ta melel. Ma ba xchebet awo'tan. Pero na'a me, ja' bayel sk'oblal te kolel sba te k'inale. Ja' pek'el sk'oblal te ya jkiltik te chajp a'telil o te milagroe. Kajwaltik ya ya'bat bendición ta banti ayat. Ja' me ya'bat smuk'ul awo'tan te Kajwaltike. Ja' me xach'uun te Kajwaltik Cristo Jesús. Ma xamel awo'tan. Te Kajwaltike ya spas perdón. Sok ya xju' yu'un te ya slekubtesat ta chamel. Ja' ya sna' stukel te Kajwaltik Cristo Jesús. Yan to vuelta. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.